Elle ne paie rien pour attendre celle-là. Je dois lui rendre ce qu'il m'a fait. C'est trop difficile. Je suis un pour ne rien. Non, je n'y arriverai pas. J'ai peur. Change tes pensées. Les éphémérides de Sonia Renée Boguifou. Et si la vie nous était contée? Histoire d'amour, Te quiero. L'amour est beau, l'amour est tendre, l'amour est tout, mais surtout, l'amour est fragile. Chaque jour, quand nous nous levons le matin, quoi que nous fassions, nous le faisons uniquement pour l'amour. L'amour est la finalité de toute chose. Nous sommes à la recherche constante et permanente de l'amour. Nos actes conscients ou inconscients sont sous-tendus par la quête permanente de cette précieuse denrée. Comment plaire, comment aimer et être aimé? That is the question. L'amour est une émotion douce, légère, agréable, qui habite en nous et nous met dans un état subliminal. Par amour, on peut gravir des montagnes. Par amour, on peut tout pardonner, tout accepter et tout surmonter. Quand on aime vraiment, plus rien ne compte. L'amour excuse tout, croit tout, espère tout et supporte tout. Si la santé est le bien le plus précieux pour le corps, l'amour est le bien le plus précieux pour l'âme. Sa dimension est incommensurable. La santé, nous dit-on, n'a pas de prix, mais a un coût. L'amour aussi n'a pas de prix, mais a un coût. En effet, l'amour requiert un investissement permanent de soi et de l'autre. L'amour se mérite par le savoir-vivre, le savoir-faire, le savoir-être. Dieu nous a donné pour cela l'intelligence, l'arme capable de nous propulser sur les sommets de l'amour, pourvu qu'on sache l'enrichir. Les animaux ne sont pas dotés d'une intelligence comme l'homme. L'amour chez eux est inné et s'applique naturellement. La lionne n'hésitera pas à tuer par amour instinctif pour préserver sa progéniture. Ce sentiment qu'on ne voit pas, qu'on ne touche pas, totalement immatériel, est des plus doux, des plus agréables et des plus exaltants. L'amour vrai, dans son essence même, est équilibre, bien-être, joie, bonheur, force, vitalité, vivacité et richesse. L'amour rajeunit, l'amour édifie, l'amour embellit et confère sécurité. Une fortune matérielle sans amour est ruine de l'âme. De nombreux milliardaires par manque d'amour ont péri dans le désespoir. A contrario, un pauvre, dépourvu de biens matériels, mais généreusement amoureux, vous dira qu'il est l'homme le plus heureux au monde. Ne dit-on pas vivre d'amour et d'eau fraîche? Quand on aime, on vit dans l'insouciance du lendemain. On se sent épanoui et c'est tout. L'amour est un rayon de soleil dans une maison, dans un foyer, dans une société. Prédisposons nos cœurs à aimer et à être aimés. L'amour est comme une rose. Il a besoin d'un entretien permanent, de soins minutieux, afin de continuer à distiller son arôme. Mais, à la moindre négligence, se fane et meurt. Il n'y a rien d'aussi douloureux qu'un chagrin d'amour. Aucun médicament contre la douleur ne peut l'apaiser. Dieu a conçu la femme à partir de la côte de l'homme. Il faut savoir choisir sa côte. La femme faite pour vous. Tirez de vos entrailles celle qui vous est semblable, avec qui vous sentez naître harmonie et bien-être. Elle vous conférera le vrai amour, celui qui guérit l'âme. Cela est tout aussi valable pour le choix de son homme.
l'écoute intérieure, patiente, et le sixième sens nous en diront long. Enfoui dans notre âme, rythmé par le battement de notre cœur, l'endorphine, hormone du bonheur, déversera alors dans tout notre corps sa drogue euphorisante. Aimons-nous les uns les autres et embellissons l'humanité. Plénitude et sérénité. Tout est amour. Dieu est amour. Et si la vie nous était comptée ?